أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирияв МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам вокьиялъ, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул умматлъун гьариялъ, гьаруралъухъ шукру гьабун, данделъараб нилъер гьаб мажлис гьанир рачӀаразул киназего къабул гьабиги, диналъул вацал. Гьанир рачӀине рокьун рукӀарал рес ккечӀезулги Аллагьас рачӀаралъунги ажруги хъван къабул гьабиги. Нилъер росабаздасанги, нилъер ватӀаналдасанги ТӀадегӀанав Аллагьасул нилъеги унтаби балагьалги нахъе росун, рахӀматал рещтӀиялъе сабаблъунги гьабиги, диналъул вацал. Церегосги бицараб гӀадинан, цинги байбихьуда мукъаддима дицаги гьединго гьабила, диналъул вацал, нилъеда Аллагьас бихьизабулеб буго гьаб заманаялъ. Нилъеда жойин ккараб, нилъеда кинго бичӀчӀулареб гьаб дуниял, кигӀан хеко хисардулеб, кигӀан хеко цинги заманги, хӀукмуги, хӀалги хисун унебали, дарс кьолеб буго нилъее Аллагьас, мун кантӀун рахъунарого руха нилъ. Цинги гьадин мажлисалде данделъизе хӀакъикъаталда гӀишкъу букӀичӀищ, диналъул вацал? Мажгиталдеги ине щолареб, цоцазда аскӀореги ине бегьулареб заман цоцазда букӀичӀищ? Цинги гъобулдасизегӀан, 31 сон бугин амру цеве вахъарав диналъул вацас, 31 сон лъукӀана нилъ, нилъеда жеги гӀемеризма гъодиги букӀун бокьараб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер хӀалбихьиги, нилъер ахӀвалалги, цинги нилъее мажгиталда хьвадиялдалъун, нилъее гьал мажлис гьариялдалъун, цинги нилъее гӀелму тӀалаб гьабиялдалъун щвезе рес бугеб гӀемераб ажруги, цинги бокьараб мехалъ чӀезе рес бугеб, бокьараб мехалъ цинги хӀукму-хӀал хисизе рес бугеб, нилъее цинги бихьун букӀаралъул гъоб гъодинаб жо бачӀиналъе бихьизе рес букӀин Аллагьас бихьизабулеб буха. Аллагьас тавфикъ кьегиха, диналъул вацал, нилъее щвараб ресаласан пайда босизе. Гьаниб цинги диналъул вацас лъикӀа хабар бицунеб буго, гьелдаса манфагӀат босизе. Гьаниб гуребги щибаб лахӀзаталъул къимат, дуниялда жеги цо дагьаб мехалъ рахӀаталда вукӀине толев вугоха дунилан гуреб, щибаб лахӀзаталъул цогиги ажру, цогиги кири, цогиги гӀалайгьиссалам аварагасул суннат гьабизе тун вугоха дун Аллагьасин абун, гьедин балагьизе, гьедин сахъ балагьизе Аллагьас тавфикъ кьегиха, диналъул вацал, нилъер гьаб дарсаласан, гьаб нилъер гӀумрул жаниб лъугьа-бахъуналъул дарсаласан. Гьедин гӀалайгьиссалам аварагас абунги буго, диналъул вацал: «اغتنموا خمسا قبل خمس». Нужеца вореха гъанималъун ккве, нужеца вореха пайда босе, нужеца цинги нужего давлалъун хӀалтӀизабе щуго жо, щуго жо тӀаде бачӀиналда цебе. «شبابك قبل هرمك». Дур гӀолохъанлъи херлъилалда цебе бажарулеб букӀаго, къулизеги, ворхизеги, хьвадизеги, мажгиталдеги, цогидалъеги ине кӀолеб букӀаго, вореха пайда босе. Сундуе? Тира сверизе ине, бакӀ-бакӀалда сверседизе, цинги бакӀ-бакӀалда рахӀатал росизе ине гуребха, дуего батулеб жоялъе хӀалтӀизабе гӀолохъанлъи. «وصحتك قبل مرضك». Дуца дурго сахлъиялъул босе пайда قبل مرضك, дуда мун унтилалда цебе. Гьелъул магӀна щиб, жаниб кӀиго жо буха, диналъул вацал. Сахлъи, цинги пайда босиги, кӀиабилеб унти тӀаде бачӀунелъиги, чиясда кӀочон тезе бегьуларо. Нилъер гӀадат буго, сахго вугеб мехалъ кидаго сах вукӀине кколевин, кидаго сах вукӀуневилан кколеб. Гьединго гӀолохъанчиясдаги кколеб, кидаго гӀолохъанги вукӀунев вукӀинеги кколевин кколеб. Гьеб хӀадисалда гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буха: «Вореха пайда босе гӀолохъанлъиялъул херлъилалда цебе». Мун тӀад дуниялда тани херлъизе вукӀин дуда якъинлъи, дуда гьанжего лъан букӀа мун херлъизе вуго. Гьанжего лъан букӀа гьелдаса пайда босизе. Гьединго сахго вугев чиясда лъан букӀа, гьелда аскӀоб цун бугеб жо букӀуна унтиги. Нилъеда бихьулеб буго жакъа, кигӀан хеко тӀаде щолеб бугеб, кигӀан хеко хьвадизеги кӀолев, кӀалъазеги кӀолев, бокьухъе Аллагьас гӀибадат гьабизе кӀолев чи кӀоларевлъун кида лъугьун вугев, ва букӀарани цоги рес мажгиталде инин ан ккараб хӀалалде кигӀан хеко чи кколев вугевали бихьулеб буго, диналъул вацал. Гьедин абулеб гӀалайгьиссалам аварагас: «وصحتك قبل مرضك», вореха дуца мун унтилалде. Унти тӀаде щолелъеги кӀочон тоге, бокьараб бачӀинеги кӀочон тоге, сахлъиялъулги пайда босе. «وإنفاقك قبل فقرك». Дуда рес садакъа кьезе, рес бугеб заманаялъ воре пайда босе. «قبل فقرك», факъирлъиялда цебе. Факъирлъиги аскӀоб букӀунелъи лъай дуда. Жакъа пенсия, харж, дубасан, анисан бачӀунеб бугеб гӀарац, гьадаб динго бачӀунеб киниг къагӀинеги рес бугеб, къотӀизеги рес букӀинги якъин лъай, гьеб бачӀиналде хехлъи гьабун, дуего гъанимаялъе доб хӀалтӀизабизеги лъай. Цинги мискин вихьула, факъир вихьула, хӀажатаб бакӀ бихьула, цинги бугониги къватӀиб бахъун лъугьунаро. Вореха, вукӀунге тохлъизе, хехлъи гьабун гьабе. «وفراغك قبل شغلك». РегӀун вукӀиналъул пайда босе. Мун машгъуллъулеб заман бачӀина, регӀулареги заман бачӀине букӀин лъай, кидаго гуро регӀун толев Аллагьас. Гьаб дуниял хису басулеб жо букӀуна. РегӀун вукӀиналъул пайда босе, мун машгъулаб, регӀулареб, гьелтӀе дуе рес кколареб заман бачӀине гурин. БачӀине букӀинги, рес букӀинги лъай, пайда босе. Пайда босе ахираталъе. وحياتك قبل موتك». Ахирисеб. Холелъе якъинго лъай, холаринан вукӀунге. Цинги кӀалалъ холелги бицун, гьабулеб жо холаресул букӀунге, нилъер киназего дарс. قبل موتك, холелъеги якъин лъай, воре хвелалде хехго пайдаги босе. Хвараб мехалъ, диналъул вацал, ла илагьа иллаллагь абизе кӀоларо нилъеда. Илдасан пайда нилъеда босизе кӀоларо. Аллагьас ритӀун кканани абизе кӀвела, пайда, ажру, саваб нилъеда гьабизе кӀоларо. ЛъугӀана нилъер хъвалеб гӀамалал, чӀола кинабго жо. ЛъугӀула нилъее щолеб лъумаги цо гъанима, нилъее щвезе гьес букӀараб. Давла ана, борчӀана. Щвезе кигӀанха бигьа бугеб? КигӀан бигьа букӀараб дов дуниялалда вугеб заманалда, чӀаго вугеб заманалда. Гьадинаб санагӀатаб заман буго, гьединаб санагӀатаб тун вуго мун, воре, пайда босейин абун, гӀалайгьиссалам, аварагасул нилъее васиятал руго, диналъул вацал. Аллагьас цинги нилъее тавфикъ кьегиха, нилъ цо-цо кантӀизабизе, цо-цо багъа-башаризабизе нилъер пикру бачӀараб батаги, бачӀараб лъумугеб хисабасеги, гьелдасан пайда босизе Аллагьас нилъее киназ тавфикъ кьеги. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг, диналъул вацал, ХӀабибуллагь, гӀемераб цинги нилъер тарихалъулги бицуна, Аллагьасул вокьулев цӀар лъурав авараг вугоха нилъер, диналъул вацал. Гъосие Аллагьас нилъ инсан хирияв, кутакалда инсан хирияв, жиндир уммат цӀакъ хирияв вукӀиналъулги бицанаха, диналъул вацал, кутакалда нилъ хирияв. Цо къоялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг гӀоданилан буго. Час авараг, мун щай гӀодулев вугин абун, хӀадисалъул магӀна бицунеб буго. Жинде цинги ракӀ щун бугин, жинде рихьизе рокьилаанин жиндир гьал цинги вацал, жиндир вацал абун, гӀалайгьиссалам, аварагас. АсхӀабзабаз абуна, разияллагьу гӀангьум, час авараг, жал гурищ дур вацал? Гурин абун, нуж ругин дир асхӀабзаби, дир ругин нуж цадахъ ругел чагӀи, дин рокьилаанин живги вихьичӀел, жиндаги рихьичӀел, амма жиндаги божарал дол жинда хадур рукӀел умматалъул вацал рихьизе бокьилаан. Гьединаб гӀишкъу Аллагьас нилъер рекӀелъеги рехизабеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасдехун. Нилъеги бокьилаан гьев вихьизе. Нилъеги Аллагьас цинги тавлалъунги гьабеги гьевги вихьи, гьесул шафагӀатги щвей. Билал асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, цевеса гьадин абулев, Билал асхӀабас абулев, разияллагьу гӀангьу, унтараб мехалъ холеб заманалда ос назму ахӀулеб букӀун буго. «غدا ألقى الأحبة محمدا وأهله», гьел кечӀ назму ханжи. Метер дандчӀвала дида рокьулел МухӀаммадги гьесул агьлугилан. Хол, метералда жо холин абураха. Ва гӀалайгьиссалам аварагасде бугеб гӀишкъалъ. Нилъеги Аллагьас насиб гьабеги, диналъул вацал. Гьанже Аюб ХӀажияс дида тӀад къамуана, гӀолохъабазул зибицинеха цо дагьаб гӀолохъабазе насихӀат. Валлагь, гьанже гӀолохъабазе гьабизе гуро насихӀатго дида батичӀо. Цинги дицаго гьабулеб изда абизеги дида батичӀо. Бугонаги, диналъул вацал, гӀолохъабазе дарслъун букӀине цо дагьаб бицинаха, гӀалайгьиссалам аварагасул нилъер ислам бачӀинго, исламалъул иш кквего гӀолохъабаца бачараб буха, диналъул вацал. ГӀисинал чагӀаца 20 сон барав ГӀалица вахъун, мубаразалъеги вахъун, цинги 20 сон барав мамукӀарав гьелде сон барав мубаразалъе вахъун, ГӀамру ибн ГӀабду Вуд чӀвараб къиса нилъее лъала. МухӀаммад бин Зайд, гӀалайгьиссалам аварагас 17 сон барав чи кӀудияб, цинги сарияталда тӀад, къокъалда тӀад, гӀалайгьиссалам аварагас жигьадалъе витӀулев вукӀаран гъозамалъ, гӀалайгьиссалам авараг ракълъана хадуб. Абу Бакр асхӀабас витӀан, разияллагьу гӀангьу, нилъее лъала. Гьелдалъ гӀемерал мисалал гӀолохъабаца Абу Жагьл, цинги гӀолохъабаца чӀвана Мадиналъул, гӀолохъабаца гьесина фатаянила буха, кӀиго гьадин гӀун вачӀун гӀолохъабаца гьез чӀвана. ГӀолохъабазда тӀад бачӀараб буго, диналъул вацал, ислам. Гьелъ асхӀабзабазул гӀолохъанал асхӀабзабаца гьабураб гӀемераб буго къиса. Хадусеб заманалъул гӀолохъабазул балагьи, Имам Бухари, радияллагьу гӀангьу, мисалалъе бицина, нижер кьералъул чи ханжи гъов кӀудияв хӀадисалда тӀад чӀана гьев имам Бухари, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалъул гьес лъуна цинги нух кьучӀаб, аварагас абун кьучӀаб якъинаб хӀадис бакӀаризе гьесинги цей масъала лъуна. Гьелги ракӀарана гьес. Имам СахӀихӀул Бухарин тӀехь лъуна, гьел тӀехьалда цӀар буго жакъа Къуръаналда хадуб, ялъуни батӀиясда къабнани ракьалда тӀад гьабураб, гӀадамас гьабураб тӀехьалъул бищун кьучӀаб тӀехьин абун. Гьев имамас цинги жиндир гьалагъаб заманги, жиндир сахлъиги, жиндир гӀолохъанлъиги инабуна, гьеб тӀехь дежани ракӀаризе хӀадисал ралагьулаго. Аварагасул хӀадис пуланав чияс гъосда бицараб мехалъ, гъосда бицарав чиясул цӀехон, гъосда бицарав цӀехон, гъолда хадув чӀун, имам Бухарияс, радияллагьу гӀангьу, Аллагь жинда, цинги ажру жинди цӀикӀкӀинаяв, гьеб СахӀихӀул Бухари хъвана. Гьеб Бухариясул буго гьадинаб къиса, гъом Багъдадалде вачӀунев вугин Бухарин рагӀараб мехалъ, Багъдадалъул гӀалимзаби гъоркь рукӀарал гъура ругел чагӀи. Гьев вуго цинги 135 сон гьижрия гьабурав, цинги 2 векалъ ахиралда гьавуравха, цинги 3 векалъ хварав. Цинги имам Бухари вачӀун мехалъ доб Мадиналъул, Багъдадалъул гӀалимзабаца гьасие цо хӀалбихьизе букӀине ургъулеб буго гьадинаб цо жо. 10 чи хӀадурулев вуго, 10 чияс 10-10 хӀадис, гъозамалъ хӀадис аварагасул букӀинарищха, цин хӀадис хӀадурулеб буго, гъоб хӀадисалъул бицарал чагӀиха, лъица бицун бачӀараб, аварагас лъида бицараб, гъодин лъица бицараб, гьадин цебе-цебе бачӀуна гъолъул, цинги иснад абула гъолде. Гьаб анцӀалъулго иснадги хисизабун. Цинги гьаб хӀадис бицун буго, гьаб хӀадис бицарал чагӀаца гуреб, цоги чагӀазул цӀалаги гъура церелъун. Цоги хӀадис бицун буго, цоги чагӀазул цӀалаги церелъун. Гьас бицарал бицун. Гьагъадин 10 чияс 100 хӀадис хӀадурулеб буго имам Бухариясе кьезе. Цинги гьедин хъвалеб буго тӀахьада. Гьанже вачӀунев вуго имам Бухари, цинги Багъдадалъул, цинги машгидалде гъосда гьекъолеб буго, вахъунев вуго, суал бугила, бегьилищ, бегьилин абун, дуда бицунеб буго, гӀалайгьиссалам, гъов хӀадис, аварагасул хӀадис бугеха гъоб. Гьадинаб хӀадис, гьадин-гьадинаб чагӀаздасан бачӀараб. Дуда рагӀанищ гьаб хӀадисин гьикъулеб буго гъов чияс гъосда. РагӀичӀин абулеб буго. КӀиабилеб, лъабабилеб, ункъабилеб, щуабилеб, рагӀичӀо, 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 10 лъугӀана. ГӀоло чӀана, цоги 10 рагӀичӀо, цоги 10 рагӀичӀо, 100 хӀадис гьикъулеб буго гъосда, рагӀичӀин абулеб буго гъос. Хадуб абулеб буго гъос, жинда гьадин рагӀана, гьадин рагӀана, гьадин рагӀана, 100 хӀадис гъол чагӀиги битӀун, гъол чагӀиги иснадги гъолъул силсилаги битӀунлъун, гьадинсахъ рагӀана, гьадинсахъ рагӀана, гьадинса 100 хӀадис битӀизабулеб буго имам Бухарияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, радияллагьу гӀангьу. Гьеб балагьеха, диналъул вацал, кин кӀвар кьун букӀун бугев чияс, кин хӀалтӀун вугев чияс, сунда инаб бугев чияс гӀумру, нилъее жакъа жавгьарал, нилъер СахӀихӀул Бухари тӀехьги гьечӀебанани, тӀехьалъ босарал ахӀкамалги гьечӀебанани, кин нилъеца дин гьабизе букӀараб, диналъул вацал. Цоги гӀолохъанчи, имам ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, 16 сон барав чи вукӀан буха, гьанже мухӀканго Аллагьас лъала мекъса ккани. Цинги гьеб гьитӀинав гӀолохъанчи цӀалулев заманалда гъосул мугӀалимасухъе, имам Малик вукӀун цинги рес буго, гьанже гьеб битӀа гьабсагӀат ракӀалда гьечӀо. МугӀалимасухъ вачӀунев цо чи, гъосул букӀун гьадинаб лъугьа-бахъин. Гьас босун буго базаралъа цо хӀелеко. Ва хӀелекоялъ бичулев чиясда абун буго, гьаб хӀелекоин ахӀтӀолеб чӀолареб хӀелеко бугин, гьаб магӀна къокъ хӀасил бицунеб ахӀтӀолеб чӀолареб. Ялъун гьас бичунищ букӀараб букӀун буго, даран букӀун буго, хӀасил букӀараб хӀелеко гьоркьоб бугеб. АхӀтӀолеб чӀолареб хӀелеко бугин абун буго гьас, гъосаб. АхӀтӀолеб чӀолареб хӀелеко бугин. Гьас абун буго, гьеб гьединаб батичӀони инси чӀужуялда цӀар тӀамураб бугин абун. Лъабго цӀар тӀамураб бугин, гьеб хӀелеко гьединаб батичӀони. Бачун буго хӀелеко, ахӀтӀолеб букӀун буго, цо маса чӀун байбихьун буго, чӀун ахӀтӀун, чӀун ахӀтӀун, чӀезе байбихьун буго заман-заманалда. Гьанже вачӀун вуго асул мугӀалимасухъе, щиб гьасул хӀукму, жинца гьадин абун букӀанин абун. Дос абун буго, валлагь, цӀар ккун бугеха дур чӀужуялда, гьедин букӀунчӀелъунихъа, ахӀтӀолеб чӀолареб букӀунчӀелъунихъа гьеб. Цинги гьеб дур цӀар ккун бугеха лъабго дур чӀужуялда абун ин вукӀун. КъватӀивхун данде ккун вуго имам ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу. Гъос абун щай щун вукӀараб, валлагь, гьадин щун вукӀанин абун буго гъос. Гьадин бицун буго гъосдаги гъоб жо. Гъос абун ккун гьечӀин дур цӀарин абун. Гъос цӀар ккун буго, хъехъун вачун гъохъанчи жанив вахъа учителасухъе щун, гьас бицун къинеккилан абун гъос ккун гьечӀин абун бугин цӀарин абун. Гъо мугӀалимас гьикъун буго, щай дуца гьедин абулеб, щай дуца гьеб цӀар ккун гьечӀин абулеб бугин абун. Гъос абун буго, гӀалайгьиссалам аварагасул цо хӀадис бугин, цо пуланай, цинги гӀаданалда, гӀалайгьиссалам аварагас абун бугин умматалъул, цинги сахӀабияталдаха, мун гьарун чи вачӀараб мехалъ, чагӀи рачӀараб мехалъ, дида данде базе ячӀа, цинги мушавара гьабизе ячӀайин абун гьарун гъой аскӀанчӀун. Гьеб мехалъ гьарун вачӀарав чагӀи цо лъабго чи вукӀанила, лъабго чи гьадин-гьадин чи, ва лъабасуго цоясда хӀакъалъулъ гӀалайгьиссалам аварагас абун буго, гьев чияли, гъос бицун буго ШафигӀияс авараг, аси хӀадис, гьадин хӀадис гьечӀищин. Гьаб хӀадисалда гӀалайгьиссалам аварагас абулеб бугин, гьав пуланав чи, МугӀавият бин ккола цӀар васда, гъвещтӀаса тӀил гӀодов лъоларев чи вугин абун. Бугищин абун бугин. Гъос гъвещтӀаса тӀилищин гӀодов лъолеб букӀичӀеб. БукӀан гурищин. Гъосул магӀна бугин, гӀемерисеб мехалъ гъажалда тӀегилъун сапар гьабулев чи вугин гьевин абураб магӀна. Гьаб хӀелекоги гӀемерисеб мехалъ ахӀтӀолеб бугищин бугин, битӀун бугин хел, ахӀтӀолеб чӀоларин абизе бевлин хелдеги. Дуца хӀисабе Аллагьас гъосие кьун бугеб. Гъов щин гъосие щун бугеб, гъожоги гъосие кьун бугеб лъайги, гьитӀинав чияс ургъел бахун бугеб бакӀги. Гьеб гъосда рас гъосие изну кьунила фатва кьезе. Гьадинал цоги гӀолохъанчи, диналъул вацал. Гъос кин щвараб гъозие гъоб, цинги тӀадчӀун ха гъоз гьиммат гьабун. Нилъееги дарс бугоха. Жакъа заманалъ, гьаб заманалъ, диналъул вацал, кутакалда квеш лъун буго. Сундул рахъалъанилан абунани, кинаб рахъалъан буго, цо рахъ дида бицин бокьараб буго. Гъоб гӀолохъаби цере рукӀуна квана-гьекъолел компаниязда. БакӀ-бакӀалда нижер гъолаги кис рукӀуна, пивной баралги рукӀана, рестораналги рукӀана, квана-гьекъолелги рукӀана. Гьанже гъоб жо тӀагӀам буго, нилъер гьекъараб мехтар чи вихьуларо. Гъоб малгӀун шайтӀан чӀун букӀунарелъул, гъолъ цоги ургъун буха жо. Гъолъ жакъа гьекъезе кколел гьечӀо. Гьадинги киназдаго лъалел рукӀана наркотикал, наркоманил абун чи вукӀунан. Гьаниб бидурихъаг ролъун гъожан укол гьарун вукӀун чагӀи. Гъобги тӀагъ рихараб жо букӀана. Гьанже баккун буго цогиги цо жо. Гъо наркоман вукӀун вуго лъиданиги лъачӀев. Гъос дараби гьекъолел руго. Гъура Махачкала цо дациян чӀвана, роракалъе ун вукӀарав гӀолохъанчин абунаха. Цо гьадин шарик букӀун буго, шарикал жаниб бугеб. Шарик босулеб буго, гӀолохъанчияс цо ас бичулеб шарик, гъола жаниб букӀун вуго, эхет цӀалеб мехалъ гъов тӀубан мехтизавулеб хӀухьел букӀун буго. Ва жаниб гьагъаб жоги цӀан, кӀиго чияс, кӀиго гӀолохъанчияс ва диналъул вац чӀвана, гьев ун вукӀарав чи. Щиб гьадин гьел дараби, гьел гӀакълу хвезарулел жал цӀакъ гӀемерлъун руго гьел, цӀакъ тӀибитӀунги руго гьел, цӀакъ бигьаго щолелги руго гьел, киса-киги рукӀун рагӀула гьел. Нилъер гьанигищ багӀарухъ дица цӀехре хабар мехалъ, гьанин нилъер гьар росабалъиги щун рагӀула гьеб жо. Диналъул вацал, гьеб жо буго нилъер гӀакълу хвезабулеб. Нилъер кинабниги гьагъаб, цинги сахабщинаб чорхолъ инабулеб жо буго гьеб. ЦӀакъ химия цӀикӀкӀун буго, гьанже химияха, кутакаб химия, цӀакъ кутакаб химия. Гъоб дару цоги батӀияб жоялъе бижараб, цоги жоялъе ургъараб жо, гъодин гьекъолеб мехалъ щиб бокъоял чияс щиб лъугьин гъосие. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, жоялъул гӀакълу, ТӀадегӀан Аллагьас кьураб бищун хирияб гӀакълу, сунда жакъа нилъеца хвезабизехъин бугеб. КигӀан бигьаго гъоб инжилъи шайтӀаналъ данде бачун буго жакъа, вихьун мехтулев чи гьечӀоха, амма ГӀолохъабаз цинги гьеб жоялда ругьунлъизехъин руго. ХӀатта ясалцин ругьунлъул ругилан хабар буго гьеб жоялъул. Гьеб жоялъе кӀвар кьезе, диналъул вацал, ватана гьедин чи чӀезаве, цинги гьеб жо кантӀизабе, бице, гьеб жо бегьуларин абун, гьабсагӀат гьанир ругел гурги, эхел ругел гурги рукӀунелъул гӀолохъаби гьанир рачӀун. Кив хъуматанги гьеб жо, диналъул вацал, кӀвар кьезе ккараб хӀал буго кутакалда, киназго бициниги гьабизе ккараб хӀал буго, цинги лъиданиги тӀад кквезеги бажаруларо, гъоркьанго цо жо гьабулеб цо чагӀи ругеб мехалъ, цинги лъиданиги лъачӀого кӀиабилеб лагьалде гъо чи арав чи ватулев вуго, чи сахлъиги арав, гӀакълуги хварав, цинги лъицаха уммат цебе бачина цинги, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьеги, кантӀизареги гӀолохъабиги, кантӀизареги нилъги, цинги ТӀадегӀан Аллагьасул тӀалабал, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат, гӀалайгьиссалам аварагасулхун бугеб рокьи, махӀаббат цӀидахъин байбихьизе, цӀидахъин тӀаса тавбагин гьабун нахъеги, цӀияб кӀвар кьеялъ, цӀияб яхӀ бахъиялъ яхӀ бахъизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, цӀунунги таги, гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀаталъ махӀрумги гьаругеги Аллагьас. Гьев Аллагьасе гӀоло гӀалайгьиссалам авараг вокьулесан, гьесул ирсил рокьулесан Аллагьас нилъ киналгоги гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.